A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap manusia melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan adalah orang yang bertaubat atas kesalahan tersebut. Menurut ulama, taubat itu wajib dilakukan setiap kali melakukan perbuatan dosa ataupun maksiat. Apabila maksiat yang dilakukan seseorang itu berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada sangkut pautnya dengan manusia, maka taubat harus memenuhi 3 syarat. Yang pertama, menghentikan perbuatan maksiat tersebut. Yang kedua, menyesali tindakan maksiat tersebut. Dan yang ketiga, bertekad untuk tidak mengulangi perbuatan tersebut selamanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Dan bertobatlah kalian semua kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, agar kalian beruntung. Surah An-Nur ayat 31. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun berfirman dalam surah Hud ayat yang ketiga, "Dan hendaklah kalian memohon ampunan kepada Rabb kalian dan bertobatlah kepadanya." Dalam surah At-Tahrim ayat yang ke-8, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan taubat yang semurni-murninya." Atau dalam bahasa agama disebut dengan taubat nasuha. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawm aktsara min 70 marratan. Rawahul Bukhari. Dan dari Abi Hurairah radhiyallahu an, dia mengatakan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wallahi, demi Allah, sungguh aku beristighfar, mohon ampun kepada Allah dan bertobat kepadanya lebih dari 70 kali setiap hari. Hadis riwayat Bukhari. Wa anil Aghar bin Yasar al-Muzani radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, tubu ilallah wastaghfiruh fa inni atubu fil yawm 100 marrah. Rawahu Muslim. Dari Al-Aghar bin Yasar al-Muzani radhiyallahu an, dia mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai sekalian manusia, bertaubatlah kepada Allah dan mohonlah ampun kepadanya. Sungguh aku bertobat sebanyak 100 kali dalam sehari. Hadis riwayat Muslim. Wa an Abi Hamzah Anas bin Malik al-Ansari, khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu afrahu bi taubati abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adillahu fi ardin falatin. Muttafaqun alaih. Dari Anas bin Malik al-Ansari radhiyallahu an, pelayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah lebih bahagia atas taubat hambanya daripada kebahagiaan seseorang yang menemukan kembali ontanya yang hilang di tengah padang pasir. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu an, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musi'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musi'ul layl hatta tatlu'a syamsu min maghribiha.
Rawahu Muslim. Dari Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, sungguh Allah subhanahu wa ta'ala selalu membentangkan tangannya pada waktu malam untuk menerima taubat orang yang berbuat maksiat pada waktu siang, dan membentangkan tangannya pada waktu siang untuk menerima taubat orang yang berbuat jahat pada waktu malam. Dan itu terjadi terus seperti itu sampai matahari terbit dari sebelah barat. Hadis riwayat Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi. Rawahu Muslim. Dari Abi Hurairah radhiyallahu an, dia mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bertaubat kepada Allah sebelum matahari terbit dari sebelah barat, Allah subhanahu wa ta'ala pasti menerima taubatnya. Hadis riwayat Muslim. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, inna Allah azza wa jal yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya Allah azza wa jal menerima taubat hambanya sebelum ruhnya sampai di tenggorokan. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Beliau mengatakan hadis ini adalah hasan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, yadhakullahu subhanahu wa ta'ala ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar yadkhulanil jannah yuqatilu hadha fi sabilillah fayuqtal thumma yatubu Allahu 'alal qatil fayuslima fayustashhad. Muttafaqun alaih. Dari Abi Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah subhanahu wa ta'ala tertawa atas dua orang yang salah satunya membunuh orang yang lainnya, namun keduanya masuk ke dalam surga. Satu orang berjuang di jalan Allah lalu terbunuh, kemudian yang membunuh bertaubat kepada Allah, kemudian masuk Islam, dan terbunuh saat berjuang di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala menerima taubat hamba-hambanya yang benar-benar bertaubat kepadanya. Mari kita renungkan kembali surah An-Nur ayat yang ke-31. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dan bertobatlah kalian semua kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, agar kalian beruntung. Surah An-Nur ayat 31. Demi Allah, orang-orang yang bertobat adalah orang-orang yang mendapatkan keberuntungan dari Allah subhanahu wa ta'ala.